Governu fó doasaun dolar amerikanu tokon 2 ba Repúblika Vanuatu. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru iha kuarta ne'e, aprova projetu rezolusaun governu ne'ebé aprezenta husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão kona-ba doasaun ho valór dolar tokon 2 ba Repúblika Vanuatu. Apoiu ne'e tanba antes ne'e rai nakdoko ho magnitude 7,3 akontese iha Port Vila, iha loron 17 fulan Dezembru, tinan 2024, hodi rezulta ema na'in 23 mate, na'in 200 liu hetan kanek, no estraga maka'as infraestruturas esensiál sira, inklui Ospitál Sentrál no rezervatóriu bee nian rua. Hodi rekoñese urjénsia ba apoiu populasaun sira ne'ebé afetadu no harii hikas área sira ne'ebé naksobu, desizaun ida-ne'e hatudu kompromisu konstitusionál Repúblika Demokrátika Timor-Leste nian ba solidariedade no kooperasaun entre povu sira. Fó doasaun ida ba Vanuatu, ita-boot sira hatene molok ita tama tinan foun, Vanuatu ne'ebé rai belu boot ita-nian tebetebes, uluk ita tempu luta apoia ita sempre iha Nasoins Unidas, nia sofre terremotu ida magnitude 7.3, iha 17 Dezembru tinan kotuk, ne'ebé ema 23 mak mate, no ema 200 mak kanek, ho mós destruisaun infraestruturas, inklui mós Ospitál Sentrál ho rezervatórius bee ninian. Aleinde ne'e, Konsellu Ministru aprova mós projetu proposta rezolusaun tolu ne'ebé sei submete ba Parlamentu Nasionál, ne'ebé aprezenta husi Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN, Milena Maria da Costa Rangel, kona-ba ratifikasaun akordu sira mak hanesan Akordu Servisu Aéreu ho Repúblika Populár Xina no Reinu Kamboja. Akordu sira-ne'e ho objetivu atu hametin relasaun amizade no kooperativa ho nasaun rua, nune'e mós kontribui ba dezenvolvimentu setór transporte aéreu nian, ho promosaun interkámbiu komersiál no aumenta ligasaun aérea regulár sira. Akordu sira-ne'e ho intensaun atu haburas kresimentu ekonómiku no promove turizmu. Akordu sira-ne'e mós aliña ho Timor-Leste nia prosesu adezaun nu'udar membru plenu ba ASEAN. No mós akordu izensaun vistu ho Repúblika Demokrátika Populár Laos. Akordu ida-ne'e estabelese izensaun vistu ba objetivu turístiku ba titulár sira pasaporte komún nian, hodi permite entrada no estadia to'o loron 30. Medida ne'e ho objetivu atu hametin relasaun di'ak, amizade no kooperasaun entre nasaun rua ne'e, aleinde fasilita interkámbiu turístiku no kumpre instrumentu sira ASEAN nian, aleinde fasilita interkámbiu turístiku no kumpre instrumentu sira ASEAN nian kona-ba rekoñesimentu resíproku ba pasaporte. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.